Haimena je hegî ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. I Awang Riame ne namai keram keu zi, 6 tingkum 2023, ba mai hegî, kedeirei gu ma nsa Zeme ka gene, haimena hangge, paulia gai dei ra de lei. Nagaland State gu Governor La Ganesan ne ’nzenai sum mai ge Nagaland ge ’nda kechîngme gu merua ramme ziemmename ramme pie ze ngau ra hangge kai kanduibe bam Nagaland State Museum ge ’ngkia tat kai de lei ze kacheu de lei. Zai chige ’ngkia tat kai ze Nagaland gu Governor La Ganesan ne State Department Art and Culture me je ’nda kechîngme ramme gu mâ merua ramme ziemmename ramme ngau ra hangge kai kanduibe bam ze maintain teitatew mi teitatew beibe ziegene pe suiyibe sam pei gai de lei ze kacheu lei. Zai chi museum ge Nagaland gu Governor ne ’ngkia tat kai ze mâ ramme hegu pie ru gai lu ze aize pe bam i kakesangbe de lei. ’Ndaigum ze Nagame lungmei zai Nagame gu culture ze chî mi le ra hangge zeu ze kacheu de lei. Zai chige pe pam tew ze Raj Bhavan gene officialme ramme, zai ne Department Art and Culture lam gene zai commissionerme tat de lei ze kacheu lei. Zai ne Nagaland ge Konyak Naga hezatme bau gu kahengibe Aoleang Festival bambe ge KNSK, Konyak Nyupu Seko Kongme bau ne organize tew gai bei ze Miss Mon kum 2023 heleu yibe, helui yibe penui pum ngau kansambe kaklangbe ge Tobu gene ’mpuimi pe tingkum kum 22 kau Beli ne ngam ni de lei ze kacheu de lei, Miss kum 2023 Mon ze. Zai ne pakenabe first runner up ge ze pe tingkum kum 19 kau Kohima unit lam gene Polem Pangmei ne ngam wang de lei ze acheu de lei. Zai pakechumbe second runner up ge ze Nagini Mora gene pe tingkum kum 19 kau Liom kacheube pui ne ngam wang de lei ze kacheu lei. Zai ne chi kahengibe ge KNSK unit lam gene mina hang 21me contestantme chi beauty contest ge gut ze hezau ze kahelit de lei ze acheu de lei. Zai chige former President Eastern Nagaland Women Organization MD Sekina, Christian Foundation zai social worker Birila Tokyo ne chige kahengibe zai pageant beauty contest bambe ge hesang i kakesangbe special guest chang ze wang gai de lei ze acheu de lei. Zai chi kahengibe ge CSO lam gene petâu dime ramme officialme zai Mon District ge publicme bamme gekieme wang gai de lei ze sa lei. Zai ne Assam Nalbari Baralia River, Baralia ’nggeuki ge keteiliame teacher mina hangkat ’mpuinung gu kechaipum ngaudau de lei ze acheu de lei. Zai chige ’mpuinung keteiliame teacher gu kechaipum ngaudaube pui ze Lakapara ge kaketeiliame tew ku lei zai pe zi ze Munu Lakar lei ze kacheu lei. Zai ne chige keteiliame teacher gu kechaipum ze ’nggeuki hedui peireige ’mpuang bambe localme ne ngau lu ze policeme zage pau gai beibe ziegene policeme ne pe bam wangchang ze chi kechaipum ze lupat kai de lei ze acheu de lei. Zai ne chi kechaipum ngaudaube tai ramme ge policeme ne hegu pie ru gai ze mâ du ai ’mpuimi zai ’mpuinung teacher keteiliame chaibe lam ge ze ’ndaitewbe ne chai mei zai chaune deichat mei kacheube lam du chî ma rei lei ze acheu de lei. Zai policeme ne chuna aipau lam ge mâ kemet ze investigation lu ze ’nting ze la lei ze sa lei. Zai ne policeme ne chige localme bam ramme je rang gai ze ai keteiliame ’mpuinung mina hangkat gadibe lam ge chi chî mâ hingbe tew mak ze penui dage wang ze pau gai ze penui je nga ze investigate lu ha lau ze kacheu de lei. Zai ne chirunne mak ze aige keteiliabe pui Munu Lakar gadibe lam ge ze ’ndaigum mei se du chaune tewchat mei zai ’ndaigum ze pa chai mei kacheube lam ge chîpat ra hangge tew sing gu lei ze acheu. Zai ne chirunne mak ze pechu deichatme se du nîm sing gu lei ze policeme ne sa lei. Zai Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne ’nzenai sum mai ge Poland kedei ge ’ngkia wangchang gai de lei ze acheu de lei. Zai ne Poland kedei ge ’ngkia wangchang gai ze Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ne Ukrainian kedeime refugee chang ze Poland kedei ge lungkume je ngau hedau ai de lei ze acheu de lei. Zai Poland kedei ge Poland kedeime ne Ukrainianme refugee chang ze bamme je kangkunme million millionme la lei ze acheu de lei. Zai ne Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky Poland kedei ge ’ngkia wang gai ze chige bamme public civilianme ramme ne pechu getobe sam zai heto hi gekie ze du pei gai de lei ze sa lei. Zai ne Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky Poland kedei ge ’ngkia wang ai lube changge ’ndaitew ra hangge chige ’ngkia wang mei kacheube lam ge Polish Presidency Marcin Przydacz ne TVN24 ge sa ze, Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky Poland kedei ge ’ngkia wangbe lam za Ukrainian kedei South benai East ze Russia sipaime ne gu nibe ze gu to ra guato dai rabe lam hangne ngkia wang lei ze kacheu lei. Zai chige Ukrainian gu President benai Poland kedei gu President press conference bam gai de lei ze acheu de lei. Zaine chige Duda ne sa ze Poland kedeime ne Ukrainian kedeime ne herei nei limbung MiG-29 fighter aircraft nang lei dizai na peiu rei lei ze acheu de lei. Zaine Duda ne sa ze pa ne kaningbe ga eso lunghangbe ge MiG-29 herei nei limbung fighter aircraft Polandme dage bambe leine ze Ukrainianme hangge nang dina peikam gai ne ra hangge henum de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai Uttar Pradesh gu Chief Minister Yogi Adityanath ze deichat ne ra hangge kakedungbe sam ze Noida gu private news channel Chief Executive Officer gu email ID ge wang de lei ze acheu lei. Zai All Private News Channel Noida CEO ne sa ze pe dage ai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai Uttar Pradesh gu Chief Minister Yogi Adityanath ze deichat ne ra hangge kakedungbe sam email ID ge wangbe ze pe zi Kartik Singh ziegene wang lei ze acheu de lei. Zaine India kedei ge kelak ime mina hang 169 Indian billionairesme bambe ruage du henai kum tingkum kum 2023 ge India kedei ge chaune kelak i lang mei kacheube haimena chige ri ke lei. Mukesh Ambani, India kedei ge henai kum tingkum kum 2023 ruage kelak i langbe peu pe dage kechak rangkâng bambe ze 83.4 billion dollar la lei ze acheu de lei. Zaine pakenabe ge Gautam Adani, pe dage 47.2 billion dollar la lei ze acheu. Zai pakechum ge Shiv Nadar, pe dage kechak rangkâng bambe 25.6 billion dollar la lei ze acheu. Zaine pamedaibe ge Cyrus Poonawalla, pe dage 22.6 billion dollar la lei ze acheu. Zaine pamengeube ge Lakshmi Mittal, pe dage 17.7 billion dollar la lei ze acheu. Zaine paseruk ge Savitri Jindal benai pe kibaume, pe ki dage kechak rangkâng bambe ze 17.5 billion dollar la lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge Naga Student Association, NSA College Unit, Haflongme bau ne fundraise hanggene second football tournament organize tew gai bei ze keramkeu zie 10 gene, keramkeu zie 16, tingkum 2023 ge nta rabe ze nâlangbe entry tew rabe mai keramkeu zie 8 tingkum 2023 mai ge de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene NSAme bau ne sa ze, châugume ai ka'ntap ge nta gai ne lei mâ entry ze keramkeu zie 8 tingkum 2023 lungge tew ra hangge rang gai ze lamui lei. Zaine chige ka'ntabe bam rabe ze Assam Haflong ge Hailung Playground Lodi Dima Hasao gene nta u lei ze acheu de lei. Zai chige entry fees lu rabe ze 1999, zai railangbe ketho hi first prize ge 20000, zai pakenabe ge 10000, zai chige best keeper, highest scorer, best player du la lei ze acheu lei. Zai haimena ze chitau gaibe tingtie suna Zeme ma nsa piebe ki bibi zai nto bibi la lei. Leuse du tingtie suna video like tewbe ze cham bibi ze bam de lei. Chipau ziegene haimena ze video like tew gai ra hangge ngai mak ra hangge kiam gai, zaine piloi dezaine share du haimena tew gai ra hangge kiam gai de lei. Aigene namai keramkeu zie 6 tingkum 2023 bamai hegî kedeirei gu ma nsa loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.